سلام دوستا، به سلسله درس‌های ریاضی قدم به قدم خوش آمدید. سلام friends, welcome to the serious lessons of math step by step. درس دهم 10th lesson. ضریب مشترک the common factor CF بزرگترین ضریب مشترک the greatest common factor GCF. ضریب مشترک دو عدد the common factor of two numbers. دوستا ما در درس‌های قبلی دیدیم که چگونه ضریب یک عدد به دست می آوردیم و اینجا ما روی ضریبای دو عدد کار میکنیم. دو عددی که مد نظر ماست، یکی 8 است و دیگری 6 می باشه. Friends, in the previous lessons we learned how to find the factors of a number. In here we're gonna work the factors of two numbers. The two numbers we choose in here are 8 and 6. 8 مساویست به 1 ضرب 8 و 8 مساویست به 2 ضرب 4. 8 is equal to 1 times 8 and 8 is equal to 2 times 4. 6 is equal to 1 times 6 and 6 is equal to 2 times 3. 6 مساویست به 1 ضرب 6 و 6 مساویست به 2 ضرب 3. پس ضریبای 8 عبارت است 1 2 4 و 8 و ضریبای 6 آن عبارت است از 1 2 3 و 6 است. ما دو گروه اعداد داریم که یکی ضریبای 8 می باشه که 1 2 4 8 است و ضریبای 6 که 1 2 3 و 6 است. اگر شما دقت بکنین در این دو گروه اعداد فقط دو است که مشترک است، یعنی به این معنی است که دو هم ضریب 6 است و هم ضریب 8 است و همچنان به این معنا است که 6 و 8 پورا قابل تقسیم بالای 2 است، یعنی 6 و 8 هم میتونیم بالای 2 تقسیم بکنیم. هر کدام میشه. Thus the factors of 8 are 1 2 4 and 8 and the factors of 6 are 1 2 3 and 6. If you take a look at of these two categories of factors of 8 and 6, number 2 is common in both categories. 2 is the common factor of 8 and 6. It also means we can divide both 8 and 6 by number 2. 6 and 8 are both divisible by 2. یکی از طریق‌های پیدا کردن ضریب مشترک دو عددی است که دو عدد ما می‌نویسیم. مثلا اینجا 8 مساوی به 2 ضرب 4 و 6 مساوی به 2 ضرب 3. ضریب‌های 8 2 و 4 است، ضریب 6 2 و 3 است و ما می‌بینیم که دو ضریب مشترک هر دو عدد است. هر دو عدد دو را ما توسط یک دایره این را حلقه می‌کنیم و نشان می‌دهیم که این ضریب مشترک هر دو است. And here we gonna write the numbers with their factors. 8 is equal to 2 times 4 and 6 is equal to 2 times 3. Factors of 8 are 2 and 4 and factors of 6 are 2 and 3. As you see, 2 is common in both numbers, so 2 is a common factor of 6 and 8. We circle both 2's with a pink color, and by this way we show that 2 is a common factor of 6 and 8. دوستا در این قسمت میخواییم که ضریبای مشترک دو عدد بزرگتر را پیدا کنیم و او عبارت از 30 و 24 می باشه. Friends, we want to work with two bigger numbers and those numbers are 30 and 24. 24 30 مساوی به 1 ضرب 30 مساوی به 2 ضرب 15 30 مساوی به 3 ضرب 10 30 مساوی به 5 ضرب 6. 30 is equal to 1 times 30, 30 is equal to 2 times 15, 30 is equal to 3 times 10, 30 is equal to 5 times 6. 24 is equal to 2 times 1 times 24, 24 is equal to 2 times 12, 24 is equal to 3 times 8 and 24 is equal to 4 times 6. 24 مساوی است به 1 ضرب 24, 24 مساوی 2 ضرب 12, 24 مساوی 3 ضرب 8, 24 مساوی است به 4 ضرب 6.
حالا میخواییم که ضریبای سی را در یک خط پهلوی هم اینا را بنویسیم و به این خاطر از ضریبای سی را ببینین به اون طرف مساوات از یک میایم تا به 5 به پایین و از 6 به طرف بالا تا به سی را میریم. Friends, we wanted to write it down the factors of 30 in a row. For this purpose, we're gonna come from 1 up to 5 downward and from 6 up to 30 go upward. So the numbers are 1, 2, 3, 5, 6, 10, 15 and 30. ضریبای سی عبارتند از 1 2 3 5 6 10 15 و 30. The factors of 24, we're going to write it down in a row under the factors of 30, and we're going to come from 1 up to 4 downward and from 6 up to 24 upward. And به ضریبای 24 اینم توسط در یک خط در پایینی ضریبای سی می نویسیم و به این خاطر ما از یک میاییم تا به 4 به پایین و از 6 به بالا میریم تا به 24 و این ضریبا عبارتند از 1 2 3 4 6 8 12 24 and those numbers are 1 2 3 4 6 8 12 and 24 which are the factors of 24. خب در اینجا که شما دقت بکنین ما اعدادی که مشترک بین این دو گروه اعداد داریم علاوه از 1 2 3 و 6 می باشه. یک ما با اونا دلچسپی نداریم به خاطر از اینکه یک ضریب مشترک تمام اعدادی که ما میشناسیم است، به خاطر که هر عدد قابل تقسیم به یک است و از یک ما میگذریم. از اعداد عبارت از 2 3 و 6 است. The factors, the common factors in both categories of number are 1, 2, 3 and 6. Since 1 is the common factors of all numbers we know, so we were not interested in number 1. So the numbers which are common in here for both number 30 and 24 are 2, 3 and 6. پس ضریبای مشترک 30 و 24 عبارتند از 2 3 و 6. The common factors of 30 are 30 and 24 are 2, 3 and 6. ضریبای مشترک 30 و 24 2 3 و 6 است. در بین این ضریبای مشترک 2 3 و 6 است، بزرگترینش مد نظر ماست که او عبارت از عدد 6 می باشه. عدد 6 به نام بزرگترین ضریب مشترک 30 و 24 یاد میکنه. The common factors of 30 and 24 are 2, 3 and 6. But the most important one is the biggest one, which is number 6. 6 is the greatest common factor of 24 and 30, or the GCF of 24 and 30 is 6. یافتن بزرگترین ضریب مشترک دو عدد توسط ضریب‌های عدد اولیه. در این طریقه ما توسط ضریب‌های عدد اولیه دو عدد میتونیم بزرگترین ضریب مشترک دو عدد را پیدا کنیم. دو عددی که ما قبلا کار کردیم، یکی 24 بود و بعدی 30 بود. ما ضریب‌های عدد اولیه 24 و 30 را پیدا میکنیم. برای پیدا کردن ضریب‌های عدد اولیه 24 اما رقمی که در درس قبلی دیدیم، ما 24 را باید به دو عدد تجزیه کنیم که یکی از اعداد باید عدد اولیه باشه. 24 قابل تقسیم به دو است. عدد دو میتونه که یکی از ضریب‌ها باشه و 12 ضریب بعدی است، به خاطر از اینکه 2 ضرب 12 مساوی به 24 میشه. 12 عدد مرکب است و باید دوباره تجزیه شود. 12 قابل تقسیم به دو است و دو یکی از اعداد اولیه است، پس دو میتونه یکی از ضریب‌های 12 باشه. و هرگاه دو
یکی از ضریب‌های 12 است. 6 ضریب دیگه باید باشه، به خاطر اینکه 2 ضرب 6 مساوی به 12 میشه. 6 عدد مرکب است و کار خود روی عدد مرکب که 6 است ادامه میدیم و این رو دوباره تجزیه میکنیم. 6 قابل تقسیم به 2 است. 2 عدد اولی است، پس 2 میتونه یکی از ضریب‌های 6 باشه. هر که 2 عدد ضریب 6 هست، ضریب بعدی باید 3 باشه، به خاطر اینکه 2 ضرب 3 مساوی به 6 میشه. در اینجا ما اعداد اولیه 24 به رنگ قرمز که نوشتیم این را ما پیدا کردیم و او عبارت از 2 2 2 و 3 است. پس این اعدادی که به رنگ قرمز و به رنگ سرخ نوشته به او طرف مساوات می نویسیم و 24 مساوی میشه به 2 ضرب 2 ضرب 2 ضرب 3. هرگاه این اعداد با هم ضرب کنیم عدد 24 به دست میده. عدد بعدی 30 است. 30 را می خواهیم که تجزیه کنیم، قسمی که یکی از ضریب‌هاش باید عددی اولیه باشه. هرگاه 30 که قابل تقسیم به 2 است، 2 یکی از ضریب‌ها میتونه باشه، از ضریب بعدی باید 15 باشه، به خاطر که 2 ضرب 15 مساوی به 30 میشه. 15 عدد مرکب است. تجزیه خود ادامه میدیم. 15 را میبینیم که قابل تقسیم به 3 است. 3 عدد اولیه است، پس 3 میتونه یکی از ضریب‌های 15 باشه. هرگاه 3 ضریب 15 باشه، ضریب بعدی باید 5 باشه، به خاطر که 3 ضرب 5 مساوی به 15 میشه. در اینجا 5 و 3 که هر دو عدد اولیه است، این عملیه را به ختم به اتمام میرسانه و ما میبینیم که اعداد اولیه سی که به رنگ قرمز یا سرخ نوشته شده عبارت از 2 3 و 5 است که ما به او طرف مساوات در حالت ضرب می نویسیم. سی مساوی است به 2 ضرب 3 ضرب 5. حالا ضریبای 24 2 2 2 و 3 است و ضریبای 30 2 3 و 5 است که ما این هر دو را با هم مقایسه میکنیم، میبینیم کدام عدد با هم مشترک است. در بین اعداد 2 را میبینیم که هم در 24 ضریب 24 است، هم ضریب 30، پس مشترک است و این را توسط یک حلقه آبی این را در داخل دایره قرار میدیم و همچنان عدد 3 در 24 است و در عدد 30 هم عدد 3 را ما داریم که توسط دایره ما این را نشانی میکنیم و این را توسط دایره آبی این را حلقه میکنیم و این اعداد 2 و 3 ضریبای عدد اولیه مشترک 24 و 30 است. Finding the greatest common factor, the GCF of two numbers by prime factorization. In this part of the lesson, you gonna learn how to find the greatest common factor of two numbers by prime factorization of those numbers. The two numbers we already worked on, 30 and 24. The first step, we should find the prime factorization for both 24 and 30. As you learned in the previous lessons, to find the prime factorization of 24, the first step is to find two factors for 24 in such a way that one of the factor is a prime number. Since 24 can be divided by 2 and 2 is a prime number, it can be a factor of 24. Another factor is 12 because 2 times 12 is equal to 24. 12 is a composite number, and we continue the procedure of prime factorization on 12. 12 can be divided by 2. 2 is a prime number, and another number is 6 because 2 times 6 is equal to 12. 6 is a composite number, and we should find the factors for 6. 6 can be divided by 2, and when 2 is one of the factor, another factor is supposed to be 3 because 2 times 3 is equal to 6. 2 and 3 are both prime numbers, so we came into the end of the procedure of factorization, prime factorization. So we have 4 prime numbers, prime factors for 24, which are written in red colors, and those are 2, 2, 2, 3, and those numbers supposed to be
written on the other side of equation in the multiplication form. So 24 is equal to 2 times 2 times 2 times 3. Another number is 30. We should work and find the prime factorization for number 30. 30 can be divided by 2 and 2 is a prime number, so one of the factor can be number 2. Another factor is 15 because 2 times 15 is equal to 30. 15 is a composite number. We should find the factors for 15. 15 can be divided by 3. 3 is a prime number, and another factor is 5 because 3 times 5 is equal to 15. 5 and 3 are both prime number, and we came to the end of the procedure. So factors for 30 are 2, 3, and 5, which are in red color. Those numbers supposed to be written in the multiplication form on the other side of equation. 30 is equal to 2 times 3 times 5. We are two group of prime factors. One group for 24, another group for 30. The first group is 2, 2, 2, 3, and another one is 2, 3, and 5. We should find the common numbers and common factors for both numbers. 2 is common in both cases, and another number is 3. Those numbers supposed to be circled in blue color, and we have two numbers. One is 2, another one is 3, and those are the common number, the common prime factors for 24 and 30. So we have two groups of number. One is for 24, another for 30. Those groups are the prime factors for 24 and 30, and among those two groups there are two numbers which are common in both groups. Those are 2 and 3. So 2 and 3, which are circled in blue color, are called the common prime factors of 30 and 24. ما دو دسته اعداد برای 24 و 30 داریم که این دو دسته اعداد ضریبای عدد اولیه 24 و 30 است. بین این اعداد دو عدد داریم که مشترک است در بین دو دسته، یکی 2 است و دیگرش 3 است. 2 و 3 را که توسط یک دایره حلقه شده، این را به نام ضریبای مشترک عدد اولیه 24 و 30 یاد میکنه. اینال ما توسط این دو عدد که ضریبای عدد اولیه ضریبای مشترک عدد اولیه 24 و 30 است، میخواهیم که به بزرگترین ضریب مشترک 24 و 30 برسیم. هرگاه دو عدد که در بین ضریبای عدد اولیه 24 و 30 مشترک بود با هم ضرب کنیم، اصل ضربی از این بزرگترین ضریب مشترک 24 و 30 است. یعنی 2 و 3 را با هم ضرب کنیم مساوی می 6 و 6 بزرگترین ضریب مشترک 24 و 30 است. So 2 and 3 are the common prime factors of 30 and 24. By multiplying of those numbers by each other, we're gonna reach the greatest common factors of 30 and 24. When we multiply those numbers, the product gonna be 6, and 6 is the greatest common factor of 30 and 24. یافتن بزرگترین ضریب مشترک 3 عدد توسط ضریب‌های عددی اولیه. دوستان، رقمی که ما دیدیم که چگونه میتونیم بزرگترین ضریب مشترک 2 عدد توسط ضریب‌های عددی اولیه پیدا کنیم، به عین رویه میتونیم که بزرگترین ضریب مشترک 3 عدد توسط ضریب‌های عددی اولیه 3 عدد پیدا کنیم. 3 عددی که ما انتخاب کردیم 50 30 و 10 است. اولین قدم این است که ما ضریب‌های عددی اولیه 3 عدد پیدا کنیم. از 50 شروع میکنیم و اون رقمی که شما قبلا و در درس‌های قبلی دیدین که چگونه ضریب عدد اولیه یک عدد پیدا میشه. ما با این شکل 50 را ضریب عدد اولیه پیدا میکنیم. 50 قابل تقسیم به 2 است. 2 عدد اولیه است، پس میتونه که یکی از ضریبای 50 باشه. عدد بعدی 25 است، به خاطر که 2 ضرب 25 مساوی به 50 میشه. 25 یک عدد مرکب است و دوباره تجزیه میکنیم. 5 ضرب 5 مساوی 25 میشه، پس دو ضریب عدد اولیه 25 5 و 5 است.
چون هر دو 5 ضریب عدد اولی است و عملیه ما به اینجا به ختم میرسه. ضریب های عدد اولی 50 2 5 و 5 است. پس 50 مساوی است به 2 ضرب 5 ضرب 5. عدد بعدی سی است. سی قابل تقسیم به 2 است و ضریب دیگهش باید 15 باشه، به خاطر که 2 ضرب 15 مساوی به 30 میشه. 15 رو دوباره تجزیه میکنیم. 3 ضرب 5 مساوی به 15 میشه. 3 و 5 عدد ضریبای 15 است و هر دو 3 و 5 عدد اولی است. پس عملیه ما به اینجا به ختم میرسه. ضریبای عدد اولیه سی عبارت از 2 3 و 5 است که به رنگ قرمز یا سرخ نشان داده شده و در حالت ضرب به او طرف مساوات ما می نویسیم. پس سی مساوی است به 2 ضرب 3 ضرب 5. عدد بعدی 10 است. 10 به 2 ضریب ایره ما تجزیه میکنیم. 2 ضرب 5 مساوی به 10 است، چون 2 و 5 مساوی به 10 میشه و هر دویش عدد اولی است. عدد عملی ما به ختم میرسه. پس 10 مساوی است به 2 ضرب 5. ما سه عدد داریم، سه گروه اعداد یا سه دسته اعداد داریم که به رنگ قرمز در توسط خطا زیر یکی دیگه نوشته شده. این سه گروه اعداد 2 5 و 5 برای ضریبای 50 است، 2 5 3 و ضریبای 30 است و 2 5 ضریبای 10 است. ما این را زیر هم تحت هم نوشتیم تا خوبتر این را مقایسه کنیم و اعداد مشترک اینا را پیدا کنیم. ما میبینیم که 2 2 و 2 عدد مشترک بین هر سه گروه از ضریبای این سه عدد می باشه. پس این سه تا دو را توسط یک حلقه ایره دایره میکنیم، دایره قرار میتیم و به این معنی است که این سه دانه دو مشترک است. و عدد دیگه که مشترک داریم در این سه گروه عدد 5 است. میبینیم که 5 هم در 50 هم در 30 و هم در 10 وجود داره. پس این سه دانه 5 توسط یک دایره این حلقه میکنیم و این نشانی میکنیم. میبینیم که و این به این معنی است که این ارسش اینجا مشترک است. پس ما دو عدد مشترک در بین ضریبای این سه عدد داریم که یکی 2 است و دیگرش 5 است. Finding the greatest common factor of three numbers by prime factorization, the GCF. Friends, as you learned previously that how to find the greatest common factor of two numbers by prime factorization of those two numbers directly, the same way we can find the greatest common factor of three numbers by prime factorization of these three numbers. The three numbers we work on it right now are 50, 30, and 10. The first step to find the prime factorization of these three numbers. The first number is 50. We should find two factors for 50 in such a way that one of the factor is a prime number. 50 can be divided by 2 and 2 is a prime number, so 2 can be divided one of the factors. Another factor is 25 because 2 times 25 is equal to 50. Now 25 can be divided by two numbers and those numbers are 5 and 5 because 5 times 5 is equal to 25. Since 5 and 5 are both prime factors, so we came into the end of the factorization for 50. So prime factors of 50 which are in red color are 2, 5 and 5, which should write in the multiplication form in the other side of the equation. Now 50 is equal to 2 times 5 times 5. Another number is 30. 30 can be divided by 2 and 2 is a prime number, so 2 can be one of the factors. Another factor is 15 because 2 times 15 is equal to 30. Now 15 can be divided by two prime number and those prime number are 3 and 5 because 3 times 5 is equal to 15. Now prime factorization of 30 are 2, 3 and 5. Now 3 is equal to 2 times 5 times 3. Another number is 10.
10 can be divided by 2 and another factor is 5 because 2 times 5 is equal to 10. 2 and 5 are prime number. So 10 is equal to 2 times 5. Now we have three categories of number which are written in the red color and one below each other to find the common numbers easily. Those numbers are 255 for 50, 253 for 30, and 25 for 10. Now the first number we can see is common is number 2 because 2 is factors of 50 as well as 30 and 10. So we circle this 2 in a circle by blue color and to show that this 2 are common. Another number is 5. We can see 3 5s, one in 50, one in 30, and another one for 10, and we circle it this 3 5 in a circle, in a blue circle, and 5 is common in these three categories. So we have two numbers which are common in the three categories. One is 2 and another one is 5. ما دو عدد داریم که ضریبای مشترک عدد 50 30 و 10 است. این اعداد عبارت از 2 و 5 می باشه، یعنی 2 و 5 ضریبای مشترک عدد 50 عدد 30 و عدد 10 است. هرگاه ما این دو عدد که 2 و 5 است با هم ضرب کنیم که مساوی به 10 میشه، بزرگترین ضریب مشترک 50 و 30 و 10 به ما میده، یعنی 10 بزرگترین ضریب مشترک 50 30 و 10 است. We have two numbers which are common factor of 50, 30 and 10, and those numbers are 2 and 5. When we multiply these two common factors of 50, 30 and 10 by each other, the product is the greatest common factor of 50, 30 and 10. When we multiply 2 by 5, which is equal to 10, that 10 is the greatest common factor of 50, 30 and 10. دانش خود را بررسی کنید. در قسمت پایانی این درس رسیدیم که بخش سوالات است. سوال اول، ضریبای مشترک 64 و 56 کدامند؟ سوال دوم، ضریبای مشترک 45 63 و 99 کدامند؟ سوال سوم، بزرگترین ضریب مشترک 84 و 60 کدام است؟ سوال چهارم، بزرگترین ضریب مشترک 150 90 و 120 کدام است؟ سوال پنجم، بزرگترین ضریب مشترک 72 و 67 کدام است؟ سوال ششم، تعداد درختان سیب 70 و تعداد درختان گیلاس 42 است. اگر هر کشاورزی روستا تعداد برابری از هر درخت داشته باشد، بیشترین تعداد کشاورز در روستا کدام است؟ تعداد کشاورزها را پیدا کنید. Check your knowledge. Now we are the last part of the lesson, which are the questions. The first question, what are the common factors of 64 and 56? Second, what are the common factors of 45 to 63 and 99? Number third, what is the greatest common factor GCF of 84 and 60? Number fourth, what is the greatest common factor GCF of 150, 90 and 120? Number fifth, what is the greatest common factor GCF of 72 and 67? Number six, in a village, the numbers of the apple trees are 70 and the numbers of the cherry trees are 42. If each farmer of the village has equal numbers of each trees, what are the highest numbers of farmers in the village? We should find the numbers of the farmers. جوابات answers. اول 8 first 8 دوم 9 second 9 سوم 12 third 12
چهارم سی، fourth 30، پنجم یک، fifth 1، ششم 14، sixth 14.